بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ткъоллагӀа мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, шен эскарца Иордан татол хада а дина, Фалестин латта тӀе сехьавалар. Цу хан чохьа румхойн куьйгалхочунна а дагадеанера бусулбачу нахана цӀеххьа ша тӀелатар дан. Иштта сиха шен эскар вовшах а тоьхна, Иордан татол долчу агӀор схьаволавеллера иза. Амма цу татолан герга гӀорта ша волавелча, бусулбачу нехан эскар и татол хада а дина, сехьа а даьлла, тӀаман кийча а долуш лаьтташ гина, цецваьлла, Ӏадийра иза. Бусулба эскаран хьалхарчу тобан коьртехь лаьтташ волу Халид бӀаьрг кхийтира шайн тӀедогӀуш долчу цу доккхачу, ондачу румхойн эскарех. Халид гуттара а уггаре а хьалхарчу могӀаршкахь хуьлуш вара. МостагӀчун эскаран гӀийла агӀонаш а, чӀогӀа агӀонаш а йовзархьама, тӀом цу тӀехь хир болу майдан хьал а довзархьама. Ткъа шайн тӀедогӀуш долчу цу румхойн эскарех шен бӀаьрг кхеттача, цу эскаран чӀогӀа агӀонаш а, гӀийла агӀонаш а билгалъевлира цунна. Румхойн эскаран чӀогӀачу агӀонех яра цу эскаран юккъера тоба. Юккъерчу тобанехь берш ша берш а говрашкахь болу тӀемалой бара. И говраш гӀагӀ диллина чӀагӀйина хиларел сов, хӀора говрехь волу тӀемалочун аьтту агӀор а, аьрру агӀор а хӀоттийна гӀаш волуш волу ши тӀемало вара. Цхьана керахь Ӏаддар, вукхун керахьа цамза бара. Иштта и шайн говрашкахь болу тӀемалой чӀагӀбинера цара, ларбинера цара. ХӀинццалца румхоша цӀаллигца а лелийна низам дац иза. Амма бийсан тӀамехьа Искалариус олуш волу румхойн куьйгалхочо юкъадаьккхина иза. Иштта цу румхойн эскаран чӀогӀачу агӀонех дара и эскар чӀогӀа даьржина, шуьйра хилар. Даржийна, шордина цара шайн эскар, бусулбачу нехан эскарций шаьш чуьччу бахча, бусулбачу нахан го лаца шайна атта хир долуш. Ткъа румхойн эскаран гӀийлачу агӀонех яра церан аьтту агӀор йолий, аьрру агӀор йолий ши тоба. Цу шина тобан юккъехьа гӀаш болуш болу тӀемалой бен бацара, говрахь волу цхьа тӀемало вацара. Румхоша шайн боллу ницкъ юккъерчу тобанехь гулбинера. Цу тобане бусулбачу нахан ницкъ байтархьама, бусулба нехан эскар хӀаллакдайтархьама. Ткъа аьтту агӀор йолий, аьрру агӀор йолий шина тобан Ӏалашо бусулбачу нехан эскарна го лацар яра. Иштта гира Халидан румхойн эскаран хьал. Ткъа тӀом цу тӀехь хир болу майданга ша хьаьжча гира цунна румхойн эскар бийсанера схьадогӀуш. Ткъа оцу эскарна аьрру агӀора цу румхоша баьккхина болу хатт а, хӀиттийна йолу ишалш а ю. Амма цу эскарна тӀехьа болу некъ а иза маьрша бу, паргӀат бу. Нагахь санна румхошна эшам хуьлуш хилахьа, паргӀата цу новкъа юхабовлур болуш бу уьш. Ткъа цу кепара царна юхабовла меттиг бита лууш вац Халид. ТӀаккха иштта и хьал шена девзинчул тӀаьхьа хӀун дира Халид? Вайна ма-гарра, Халид кху тӀамехь куьйгалла деш ву. Кху белхо гойту вайна Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, дозалла. Со ву кхузахь куьйгалхо, ас аьлларг бен чекхдер дац аьлла, Халид куьйгаш ца дихкина цо. Амма Халид паргӀат витина цо, шена лууш йолу говзалла лело, шена лууш долу хӀилла лело, шена хеттачу агӀора и тӀом дӀабахьа. Иштта Халид дозалла а гойту вайна кху белхо. Халид, радияллаху Ӏанху, доллу жоьпалла Абу Ӏубайдатан тӀе а теттина ца Ӏийна. ХӀинца хьо ву куьйгалхо, хьайна луъург де. Хьайна луъучу кепара хӀара эскар толаме кхачаде. Нагахь санна хӀара эскар эшахь бехк хьан бу хьуна аьлла, доллу жоьпалла цунна тӀе а диллина ца Ӏийна иза. Амма уггаре хьалха цу эскарех жоп шега хоттур долуш санна, цу эскаран куьйгалхо ша волуш санна, и эскар толаме кхачо массо а бахьана лелийна цо. ХӀунда аьлча бусулбачу нехан эскар ду иза, цара хьоьгуш долу къа АллахӀан новкъахь ду. ТӀаккха и хьал шена девзинчул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, сихха цу румхойн эскаран дуьхьала план хӀоттийра. Уггаре хьалха шеца йолуш йолу тоба кхаа декъе йийкъира цо. Халидаца йолуш йолу тоба бусулба эскаран хьалхара йолу тоба ю, 6-7 эзар тӀемало ву. И 6-7 эзар тӀемало кхаа декъе вийкъира цо. Аьтту агӀор йолчу тобан коьрте Къайс ибн ХӀубайрат хӀоттийра цо. Юккъехь йолчу тобан коьрте Майсарат ибн Масрукъ хӀоттийра цо. Ткъа аьрру агӀор йолчу тобан коьрте ша хӀоьттира иза. Халид Ӏадатех дацара цӀиллиг цӀе а аьтту агӀор йолу тобан коьрте я аьрру агӀор йолу тобан коьрте хӀоттар. Гуттара а юккъехь йолчу тобан коьрте хӀуттуш вара иза. Цигара дӀа шена тӀом дӀабахьа атта хуьлу дера. Аьтту агӀор йолу тобанга а, аьрру агӀор йолу тобанга а амарш дӀадахьийта атта хуьлу дера. Уггаре хьалха мостагӀчуьнца чучча йоьдуш ерг и тоба хуьлу дела. Амма хӀинца аьрру агӀор йолчу тобан коьрте хӀоьттина иза, хӀунда аьлча хӀинца Халид хӀоттийна йолу планехьа уггаре хьалха мостагӀчуьнца чучча гӀор ерг аьтту агӀор йолий, аьрру агӀор йолий ши тоба ю. Юккъера тоба цкъачунна мостагӀчуьнца чучча ца йоьдуш соцур йолуш ю. Халид, радияллаху Ӏанху, цу румхошна ша тӀелатар дешшехьа, мелла а алсам царех тӀемалой хӀаллакбан лууш ву иза. Нагахь санна цу тӀеман юьххьехьа румхойх алсам тӀемалой хӀаллакьхилахьа, бусулбачу нахана шиъ пайда хир бу. Хьалхара болу пайда, тӀом дӀаболалушшехьа, шайх дуккха а хӀаллакьхилла гича, румхойн дог-ойла южур ю. ШозлагӀа болу пайда, шен аьтту агӀор йола а, аьрру агӀор йола а тобан юккъера тӀемалой хӀаллакьхуьлуш искаларуй санна гича, цо говрашкахь болу тӀемалой царна гӀо дан бохуьйтур бу. Иштта и говрашкахь болу тӀемалой шаьш ларбеш болу, шайн дехьа-сехьа хӀиттина болу тӀемалошна юккъара арабевр бу. ТӀаккха и чӀогӀа йолуш йолу румхойн юккъера тоба гӀеллур ю. И тоба гӀелъеллачул тӀаьхьа Майсарат ибн Масрукъ коьртехь волу бусулбачу нехан юккъера тобано тӀелатар дер ду царна. Цул тӀаьхьа долла бусулбачу нехан эскаро а тӀелатар дер ду. Цул сов Халид, радияллаху Ӏанху, цу румхойн эскарега шен меттиг хийцийта лууш ву. Цара баьккхина болу хатт а, хӀиттийна йолу ишалш а церан букъ тӀехьа нисъялийта лууш ву иза. Кхано шаьш эша буьйлабелча, царна бовда меттиг ца карабайта. Иштта АллахӀан тавфикъаца, чӀогӀа хьекъалца, говзаллица шена тӀедогӀуш долу и румхойн эскар гама гиннехьа, дукха сихаллица план хӀоттийна Халид. Ткъа хӀинца дан диснарг и план кхочушъяр ду. Ткъа и план кхочушъян езаш ерг а бусулба эскаран хьалхара йолу тоба ю, Халид ибн ал-Валид коьртехь волу. 6-7 эзар тӀемало ву, 80 эзар волу румхойн тӀемалочунна дуьхьал а хӀоьттина, и план чекхъяккха езаш верг. Цул тӀаьхьа тӀедогӀур долуш ду бусулбачу нехана коьрта эскар. Амма вайна ма-хаъара, Халид, радияллаху Ӏанху, АллахӀа шена тавфикъ делла къонах ву иза, АллахӀа мушрик нахана дуьхьал даьккхина долу тур ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀан тӀе болх биллина, Халид ша хӀоттийна йолу план кхочушъян волавелира. Къайс ибн ХӀубайрат коьртехь волу тобий, Халид коьртехь волу тобий, цу румхойн эскаран аьтту агӀор йолчу тобанний, аьрру агӀор йолчу тобанний чу хьаьдира. Цу шина тобанца чучча а вахана, цул тӀаьхьа юхавала волавелира и шиъ. Цу эскарега шен меттиг хийцийта гӀерташ вара Халид. Ткъа румхойн эскар цаьршинна тӀаьхьадогӀуш дара, цаьршинна тӀе пхош детташ, цаьршинна тӀе цамзанаш лестош. Иштта жим-жим волуш юхавелира Халид а, Къайс ибн ХӀубайрат а. Ткъа румхойн эскар тӀаьхьадеара цаьршинна. ТӀаккха цара баьккхина хилла болу хатт а, цара хӀиттийна хилла йолу ишалш а цу румхойн эскаран букъ тӀехьа нисъелча, юха а вирзина, цу румхойн шина тобанна чу хьаьдира и шиъ. Вайна ма-хаъара, Къайс ибн ХӀубайрат а, Халид ибн ал-Валид а коьртехь волу бусулбачу нехан ши тоба говрашкахь болу тӀемалой бу. Ткъа румхойн аьтту агӀор йолу тобий, аьрру агӀор йолу тобий ша берш а гӀаш болу тӀемалой бу. Цундела бусулбачу нехан говрашкахь болу тӀемалоша и гӀаш болуш болу румхойн тӀемалой хӀаллакбан болийра. ТӀаккха румхойн куьйгалхочун Исклариусан гира и сурт, шайн аьтту агӀор йолу тоба а, аьрру агӀор йолу тоба а бусулбачу наха хӀаллакъеш, шайн тӀемалой бойуш гира цунна. ТӀаккха амар дира цо шайн говрашкахь болу тӀемалошка, и ши тоба кӀелхьара яккха гӀо аьлла. ЦӀечунна Халида хӀоттийна йолу план цо хӀотта ма-ярра дӀайоьдуш яра. ТӀаккха румхойн юккъерчу тобанара говрашкахь болу тӀемалой, шаьш лардеш хилла болу гӀаш болу тӀемалой Ӏадда а битина, шайн аьтту агӀор йола а, аьрру агӀор йола а тобанаш ларъярхьама арабевлира. Халидна а, Къайс ибн ХӀубайратна а чу хьевдира уьш. ТӀаккха эццахь Халид, радияллаху Ӏанху, шега тоха мелло мохь туьйхира: «Алхьамдулиллах, хастам бу-кх Аллахьан! Аллаху акбар, воккха ву-кх Аллахь! Ахражахумуллаху Ӏазза ва джалла мин раджалатихим!» Веза-сийлахь волчу Аллахьа шайн гӀаш болуш болу тӀемалошна юкъара арабехи уьш. Оццул халчу цу хьолехьа и болх Аллахье билла вицлуш вац иза. Ца боху цо: «Алхьамдулиллах, вай хӀоттийна план чекхъели, алхьамдулиллах, вай лелийна долу хӀилла чекхдели», ца боху цо. Амма: «Алхьамдулиллах, Аллаху акбар, веза-сийлахь волчу Аллахь шайн гӀаш болуш болу тӀемалошна юккъара арабехи уьш», аьлла мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «Шунну Ӏалайхимул гӀарата, я Майсарата бна Масрукъ, хӀай Майсарат ибн Масрукъ, тӀелатар де царна», аьлла. ТӀаккха Майсарат ибн Масрукъа шен тоба шена тӀаьхьа а хӀоттийна, румхойн йоккха йолуш йолу юккъерчу тобанна тӀелатар дира. Халид коьртехь волу и тоба цу румхойн 40 000 волу тӀемалочуьнца чуьччу яханчу хенахьа, и румхойн эскарш цу кӀезиг йолчу тобанна гондахьа ша хьера санна хьийзаш дара, и тоба аьттана хӀаллакйина дӀаяккха гӀерташ. Амма бусалба нах собаре бара. Шаьш латта ма-беззара цу керстанна дуьхьал лаьтташ бара уьш. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате ишар дира, доллу бусалбачу нехан эскар тӀелатийта аьлла. ТӀаккха СаӀид ибн Зайд, радияллаху Ӏанху, шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн юккъерчу тобанна тӀелетира, Майсарат ибн Масрукъ кӀелхьарвоккхуш. Иштта МуӀаз ибн Джабал шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн аьрру агӀор йолчу тобанна тӀелетира, Къайс ибн ХӀубайрат кӀелхьарвоккхуш. Иштта ХӀашим ибн Ӏутбат шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн эскаран аьтту агӀор йолчу тобанна тӀелетира, Халид ибн ал-Валид кӀелхьарвоккхуш. Иштта чуьччу дахара бусалбачу нехан жима эскарре, румхойн доккха эскарре. ТӀом чӀогӀа буьрса белира, тӀом чӀогӀа сиха дӀабоьдуш бара. Цу тӀамехь дуккха а бусалбачу наха барам боцу доьналла, барам боцу майралла гайтира. Цу тӀамехь уггаре къиза тӀом бинчарех, уггаре майра тӀом бинчарех вара Халид ибн ал-Валид. Вайна ма-хаъара, цу тӀаман куьйгалла деш ву иза. Бусалбачу нахе хӀара де, хӀара ма де бохуша, амарш дӀасакхуьйхьуьйтуш ву иза. Цул сова шен куьйга ша тӀом беш хилла иза. Цу дийнахьа румхойн куьйгалхой леха а лоьхуша, церан куьйгалхой бойуш вара иза. ХӀунда аьлча хаьа цунна, и нах цу дарже кхаьчна боций шайн ницкъ бахьана долуш, шайн буьрсалла бахьана долуш, шайн доьналла бахьана долуш бен. Цундела царех уггаре чӀогӀа болуш болу тӀемалой, церан тӀеман куьйгалхой леха а лоьхуша, уьш бойуш вара иза. Цу дийнахь румхойн 11 тӀеман куьйгалхо вийра Халид. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, бусалбачу наха масаллина а валош дӀахӀоьттира. Муьлхха а тӀамехь цхьана къонахчо цхьа чӀогӀа тӀом бича, цул тӀаьхьа бусалбачу наха шайн юккъехь олуш дара: «Бийсан дийнахьа Халид санна тӀом бира цо», – олий. Иштта и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа масал хилла дӀахӀоьттира Халид. Иштта цу тӀамехь уггаре къиза тӀом бинчарех, уггаре а дукха румхой байинчарех вара Ӏелимчу нехан имам, кху умматехь хьанал а, хьарам уггаре дика девзаш волу къонах МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху. Иштта цу дийнахь барам боцуш йолу буьрсалла гайтинчарех вара Къайс ибн ХӀубайрат. Цу дийнахь кхо тур кагделира цуьнан карахь, 11 цамза кагбелира. Иштта цу дийнахь тӀех майралла гайтинчарех вара ХӀашим ибн Ӏутбат. И тӀом дӀаболабелча, шен байракх схьа а эцна, и байракх шен тобанна юккъехь ласта а йина дуй биира цо: «Валлахи, хӀара байракх румхойн эскарна юккъе дӀаюгӀур ма ю ас. ХӀара байракх дӀаюгӀуша, суна тӀаьхьахӀотта лууш верг тӀаьхьахӀотта суна», – аьлла. Цул тӀаьхьа дуьйцу ХӀашим ибн Ӏутбат, радияллаху Ӏанху: «فوالله ما تخلف عني رجل رجل واحد من جنودي». ВаллахӀи, сан тӀемалойх цхьа тӀемало тӀаьхьара ма ца велира суна бохуш дуьйцу цо. Шен йолу тоба а эцна, и байракх румхойн эскарна юккъехьа дӀайогӀу чу хьаьдна иза. Цу румхошна ша чу хьаьдда воьдучу хенахьа, шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга мохь бетташ вара иза. «أيها الناس», хӀай нах, «شدوا عليهم», тӀелатар чӀогӀа делаш царна, «أنا فداؤكم», шуна хьалхара сайн са дӀалур долуш ву шуна со, «إنها غنيمة الدنيا والآخرة», боккъалла а дуьненан а, эхартан а хӀонс ю шуна хӀара, «إنها غنيمة الدنيا والآخرة», боккъалла а дуьненан а, эхартан а хӀонс ю шуна хӀара. Бусулба эскаран аьрру агӀор йолчу тобанан куьйгалхо ша воллушехь, бусулбачу нехан уггаре а баккхийчу куьйгалхойх цхьаъ ша воллушехьа, шен тӀемалошка шуна хьалхара сайн са дӀалур долуш ву шуна со бохуш мохь бетташ вара иза. Цу кепара амалш, цу кепара гӀиллакхаш ду, цул тӀаьхьа бусулбачу нехан дегнаш сийлахь болчу толамца гӀаддигнарш, шайн тӀаьхьахӀиттинчарна уггаре а дика масалш хилла и къонахий. И амалш а, и гӀиллакхаш а пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьаэцна ду цара. Ӏали ибн Аби ТӀалиб дуьйцу: бӀаьргаш цӀеделча, хало чӀагӀъелча тӀамехь АллахӀан элчанна тӀехьалуьйтуш дара тхо, АллахӀан элчанца ларлуш дара тхо бохуш дуьйцу Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀамехьа мостагӀчун уггаре а уллехь верг хуьлуш хилла. МостагӀчуьнца ша тӀом беш, бусулбачу нахана тӀом бан Ӏамош хилла иза, бусулбачу нахана масал хилла иза. Ткъа хӀорш пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мутаӀеламаш бу. Гуттара а уггаре а хьалхарчу могӀаршкахь тӀемаш деш бу уьш, шайн тӀаьхьахӀиттина болчарна уггаре а дика масалш ду уьш. Бусулба нах Шам-махка баьхкинчу дуьйна дӀа хилла долчу тӀамех уггаре а къиза тӀом, уггаре а хала тӀом бара хӀара. Бода тӀе баллалц лаьттира и тӀом. Ткъа бода тӀе беанчул тӀаьхьа румхой юхабийла буьйлабелира, амма шаьш баьккхина болу хаттал бахара уьш. Шаьш хӀиттийна йолу ишалш чу ийгира уьш, юха ца бовлуш биссира уьш. ТӀаккха бусулбачу наха хӀаллакбан болийра уьш, байа болийра уьш. Цу тӀамехьа бусулбачу наха румхойх 80 000 тӀемало вийра. Цу румхойн доллу эскар хӀаллакдина дӀадаьккхира цара цу тӀамехь. Керист нахех болу тӀеман Ӏилман талламхой цу белхех цецбевлла, цу белхех ца кхеташ биссина. 27 000 тӀемалочуьнга муха хӀаллаквалур ву, шайн махкахь волу, керахь дуккха а дика герз долу, шайн доллу дахарехь тӀемаш деш кхиъна волу 80 000 тӀемало аьлла, цецбевлла биссина уьш, цу белхех ца кхеташ. Амма вайна ма-хаъара, цу белхан къайле цхьаъ бен яц. Веза сийлахь волчу АллахӀа бусулбачу нахана дина гӀо ду иза. «ينصر من يشاء», шен луучунна гӀо деш ву иза, «وهو العزيز الرحيم», ницкъ берг а, къинхетаме верг а ву иза. Ткъа бусулбачу нехан шахӀидаш гуттара а кӀезиг бара цу тӀамехь, массех 100 шахӀид бен вацара бусулбачу нехан. Иштта АллахӀа билгал болу толам белира бусулбачу нахана. АллахӀа шен ниӀмат доссийра царна тӀе. АллахӀа бусулбачу нахана ца дезаш хилла долчуьнца гӀо дира царна. ХӀун дара бусулбачу нахана ца дезаш хилларг? Цу румхоша баьккхина болу хатта бара царна ца безаш хилларг. Вай хьеха ма-дарра, цу хан чохь бусулба нах декъачу латтана тӀехь бара, докъур кӀезиг долуш. Царна кхин тӀедогӀур долуш гӀо а дацара. Амма румхой дуккха а докъур долчу латтана тӀехь бара, хӀора дийнахь царна тӀедогӀуш гӀо дара. Цундела и тӀом тӀаьхьатеттар бусулбачу нахана зене дара, румхошна пайдехь дара. Иштта и бусулба нах шайна тӀе ца гӀертийтархьама, цаьрга шайна зе ца дайтархьама, Джалута татол тӀера айманаш йо хаийна, хатта баьккхинера цара, ишалш хӀиттийнера цара. И болх бусулбачу нахана чӀогӀа беза ца беллера, новкъа деанера царна. Амма хӀинца АллахӀа царна ца дезаш хиллачуьнца гӀо дира царна. «كتب عليكم القتال وهو كره لكم», тӀом бар тӀедиллина шуна, амма и тӀом безаш бац шуна, «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم», шуна цхьа хӀума ца деза тарло, и хӀума шуна дика а долуш, «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم», шуна цхьа хӀума деза а тарло, и хӀума шуна вон долуш, «والله يعلم وأنتم لا تعلمون», боккъалла а хууш верг АллахӀ ву, шу хууш дац. ТӀаккха АллахӀа цу тӀамехь бусулбачу нахана толам баларан бахьанаш хӀун дара? Уггаре хьалха бусулбачу наха шаьш лело дезаш долу ша долу бахьана леладар дара. Буьйсанна гӀовтташ ламазаш динера цара. АллахӀе дуккха а доӀанаш динера цара, шайн толам боьхуш, цу мостагӀчунна тӀехь шайн гӀо дар доьхуш. Цуьнех кхачам бина ца Ӏийнера уьш, амма тӀеман план хӀоттийнера цара. Шайн мостагӀа цецвоккхуш, Ӏадош хӀилланца ког баьккхинера цара, буьрса тӀом бинера цара, собаре хиллера уьш, шайн мостагӀчунна хьалха латта ма-беззара чӀогӀа лаьттинера уьш. Иштта цу бахьанех ду бусулбачу нехан тӀеман куьйгалхо говза хилар, хӀилла долуш хилар. Цу тӀамехьа тӀеман куьйгалхо Абу Ӏубайдат ибнул Джаррахь хиллехь а, Халида лелийна йолу говзалла, Халида хьегна долу къа цхьаммо а шена инкарло яр йолуш дац. Массарна а гуш ду цо хьегна долу къа. Шеца волуш волу 6-7 эзар тӀемалочуьнца цу тӀеман терза хийцина Халид, радияллаху Ӏанху. Халида лелош йолу говзаллаш бахьана долуш, Халида лелош долу хӀилланаш бахьана долуша, шайн эскар эша доладелча, цу белхе хьажа а ца велла, и болх ла ца белла, румхойн тӀеман куьйгалхо Искалариус шен коьртах шен бедар хьарчийна, вахьа хиира иза. Иштта цу бедарш юккъехь болуша, цуьнан корта цуьнан дегӀах дӀа а къаьстира. Иштта цу бахьанех ду румхойн талламан тобанаш гӀийла хилар, бусулбачу нехан талламан тобанаш чӀогӀа хилар. Бусулбачу нехан эскар Иордан татол хада а дина сехьа долчу хенахьа, румхойн талламан тобанашна ца хиънера. 27 эзар тӀемалочо татол хададар жима болх бац иза, онда болх бу иза. Амма румхойн талламан тобанашна гучу ца белира и болх. АллахӀа бӀарзйинера церан талламан тобанаш. Иштта цу бахьанех ду бусулба тӀемало сиха хилар, онда хилар, гӀора долуш хилар, говзалла йолуш хилар, хьуьнар долуш хилар. Цхьана дийнахьа 40 эзар тӀемало вен онда ницкъ а, гӀора а, хьуьнар а, доьналла а деза. Ткъа и ша йолуш йолу амалша, и ша долуш долу белхаша бусулба тӀемалочуьнгахьа хилла ду. Иштта цу бахьанех ду бусулбачу нехан дог-ойла лекха хилар. Бусулба наха дуьненан дахар лохуш тӀом беш ца хилла, амма АллахӀан новкъахь дӀакхалхар лохуш тӀом беш хилла уьш. Ткъа АллахӀан новкъахь дӀакхалха лууш долу эскарна дуьхьал латталур долуша кху лаьтта букъа тӀехьа цхьа а эскар дац. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа нисса кхаа батта чохь бусулбачу наха шайна кердерзийра долла Иорданин латта, долла Фалестин латта, Фалестинехь йолу хӀордаца йолу гӀаланаш а, Къудс-гӀали йиссалц. Цул тӀаьхьа юха а Димашкъ-гӀалана го лаца меттахбевлира уьш. ХӀора тӀамехь шаьш толам мел боккху Димашкъ-гӀалана го лоцуш бу уьш, хӀунда аьлча Димашкъ-гӀала Шам-гӀаланеха коьрта гӀала ю. Нагахь бусулбачу нахе Димашкъ-гӀала схьаяккхалахьа, румхойн дог-ойланаш эгар ю, ницкъ гӀеллур бу церан. Цундела хӀора тӀамехь шаьш толам мел боккху Димашкъ-гӀалана го лоцуш бара уьш. Ткъа Димашкъ-гӀала шен гӀепаш яккха йолуш, чӀогӀа йолуш гӀала ю иза, шен карташ лакха йолуш гӀала ю иза. Цуьнан картин лакхалла 6 метр ю, ткъа шоралла 4 метр ах метр ю. Цул сов цу гӀалан гондахьа даьккхина доккха харш ду, цхьайолуш йолу меттехь тӀех шуьйра а долуш, цхьайолуш йолу меттехьа гӀехь готта а долуш. И харш хьала дуьззина чудоьттина хи ду. Иштта чӀогӀа чӀагӀйина гӀала ю иза. Цу заман чохьа Димашкъ-гӀала ворхӀ неӀ хилла. ТӀаккха РабиӀул-Аввал баттахь, 15-чу дийнахь, 14-гӀа хӀиджри шарахьа бусулбачу наха юха а го лецира Димашкъ-гӀалана. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, шен эскарций Димашкъ малхбузехьа вара. Халид ибн ал-Валид шен эскарций Димашкъ малхбалехьа вара. Шурахьбил ибн Хьасанат а, Ӏамр ибн ал-Ӏас а шаьшшина эскаршций Димашкъа къилбаседа агӀор вара. Ткъа Язид ибн Аби Суфьян шен эскарций Димашкъа къилбехьа вара. Иштта чӀогӀа го лецира бусулбачу нехан эскарша Димашкъ-гӀалана. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун дер ду бусулбачу нехан эскарш, Димашкъ-гӀалана го лаьцна Ӏаш долу? ХӀинца мукъана а Димашкъ-гӀала схьаяккхалур юй цаьрга? Ткъа бусулбачу нах Шам-махкахь йолу уггаре коьрта гӀала юкъайоьллачу кхидӀа румхоша хӀун дер ду? И ша дерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.